Mata upu se fulutolu, o tua oi o whanua. Ua toea ina lava o Iosua, ua te leo na tausanga. Ona whetalai mai leo Yehova ia te ia. Ua e toea ina lava, ua te leo tausanga. E matua tele fo ile lau ele o totoe whaimo o tau. O le lau ele nei o totoe. O le itu uma o Filisitia, makasuri uma. E afua mai se ora, e Feagaiga ai kupito. Ai o atu i le tua o io e ke rona i le itu i mātou. Ua ta ua i o sakana nā. O li e to o lima o Filisitia. O tangata o kasa, ma tangata o asetota. O tangata o asekelona. Tangata o kata. Tangata o ekerona. Tangata o ngavi. E afua mai i le itu i tonga. O le nu uma o sakana nā. Ma me ara o i sasa i tonu. E o antu i Afrika, e o ile tua o i o sa Amori. O le nu fo i o tangata o ki vali, ma le panona uma i le tu e alua e aile la. E afua mai i pa alakato o i lalo o le mauma, o heremone, e o i le meu i antu wai a mato. O te tulia i lumo le whanaunga Israel ueno no fo uma i le antu maunga, e afua mai i le panona. E o atu i me sere fo maima, o tangata uma o saitonu. Tauina e whai ai le vili a Israel e to tofi ai le lau ele. E peona o whai atu ai i ante oe. O le nei, ia e vai na atu le nei lau ele whai ma tofi mo i tu a inga iwa. Ma le vae ngo le tu a ingo manase. O sa reu pena, ma sa kato. Ua maua i lantou o latu tofi whaatasi ma i latou. Na avatu e Mose i ante i lantou, le lai tu i sa sae o Yoritana. E peo na avatu i ante i lantou e Mose le au na Yehova. E afua mai aroeru, o i le au vai o le alia, o Arinona, ma le a ai o i totonu o le alia, ma le ele launga tasi uma o me tepa, e o atu i ti pona. O ai uma fo i o se kono le tupo sa Amori. O leo na whai matupu i hese pona. E o ile tua o i o le whanaunga a moni. O kiliata foi, ma le nuo tangata o kasuri. Ma tangata o maaka, ma le maunga o heremoni uma. Ma vasana uma e o atu i saleka. O le malo uma o oko i vasana. O le na toe sa rafa. O le na whai matupu i aserota. Ma eterei. Na fasia foi i lantou e Mose, ma tulia i lantou. Na le tulia fo i le whanaunga Israelu tangata o kasuri, tangata o maaka. A wano no fo kasuri, ma maaka whaatasi ma Israelu. E o lava i le aso nei. Na o le tu a inga o sa le vi. Na ia le avatu o se tofi. O taulanga e whai le afi a i o vale atu o Israelu. Lo lato tofi lea. E peo na whetalai mai ai o ia ia te i latou. Na watu e Mose le tofi le tu ainga o le whanaunga reu pena e tu samo o lantou ainga. E afua mai fo ilo lantou tua o i aureru. O i le au vai o le alia o Arinona. Ma le ai o i totonu o le alia. Ma le ele longa tasi uma o i me tepa. O he se pona. Ma ona ai uma o i le ele longa tasi. O ti pona. Ma pa mota pa ala. Ma pete pa ala meona. Ma ia esa. Ma kate moti, ma me fata, ma kiri a taima, ma se pema, ma sareta sa ara, o ile maungo le vanu, ma pete pe oro, ma asetota pe seka, ma pe sete mota, o ai uma fo ile ele launga tasi, ma le malo uma o se kono le tupu sa Amori, o le na fai matupu i hese pona, na fasio i e Mose, Whaatasi mali sili o mitiana, o evi, ma rekema, ma suro, ma huro, ma repa, o ali isa ia se kono, sano nofo ile nuu. O pala amo fo ile antali o peoro, o le na whaitonga fiti whaataula haitu. Na whasio tia le whanaunga Israel le pelu whaatasi mai na lato fasia.
O le tua oi o le whanau ngā Reupena, o Ioritana lea, ma o na tua oi. O le tofile o le whanau ngā Reupena e tusa mo lantou ainga, o a ai mo lantou whaoa a ai. Nā watu e mose le tofile tu aina o kato, o le whanau ngā kato, e tusa mo lantou ainga. O lo lantou tua oi o Iasaru, ma ai uma o Kiliata, ma le vai luanga o le lau ele o le whanau ngā Amoni. E o antu I Aoreru, e Feagai Marapa, e afua mai fo I Hesepona, e o antu I Rama Mesepa, ma Patanima, e afua mai fo I Maanaima, e o antu I le tua o I o Tiperi, o ai fo I le vanu, o Pete a Rama, ma Pete Nimara, ma Sukota, ma Sefonu, o toe o le malo se kono le tupu he se pona. O Ioritana mo na tua oi. E o atu le mea ngata mai ai le vai o Kinereta I le laitu I sasae o Ioritana. O le tofile o le whanau ngā kato e tusa mo lantou ainga. O a ai mo lantou whaoa a ai. Nā watu e mose le tofile tasi vaenga o le tu ainga o Manase. O le tofile nei o le vaenga o le tu ainga o le whanaunga Manase tusa mo lantou ainga. O latou tua o iafua mai manaima, o vasana uma. O le malo uma o kole tupu o vasana. Ma ha voto ia rio uma o I vasana. O a ai ono ngā furu. Ma le tasi tu o Kiliata, ma Aserota, ma Eterei. O a ai o le malo o koi vasana. Na iai le whanaunga ma Kiro, le antali o Manase, o le vailuanga o le whanau ngā mākiro, e tusa mo lātou ainga. O nuu ia na tōwhia e Mose mo I lātou I le lau ngatasi o Moapi, I le laitu o Ioritana, e Feagai mai e Riko I sasae. Au wale avatu e Mose se tofi le tu ainga o Salevi, o Iehova le atu o Israelu, o ia lo lātou tofi. E peo na fetalai mai ai o ia I ate I lātou.